Sabi guys, tai la face te bi enika sob ulai kena ase yate sabi. Matha khan te bi enika ulai kena ase. Kan khan te bi enika pura infection ulai kena ase guys. Moi etia ghuma bole napare bhal para aro khara hobole napare moi. Moi la komor theng etu lobole nai. Rati te bi bhal para naghumai? Aha, napare. Bohole bi napare. Koa nishina 8 years hoi jabo etia toh. Etu bimar para moi diagnose hua piche te. Moi 12 pass hoina college bishi jabo mon thakishe hoile continue kuribo para nai. Eku nai, eku nai. Bhal hoi jabo. Moikhan manu nishina ena thakia manu bi nohoi, church te kam kura manu hi ase. Hoile aji tak takhan para yate tate kurina moi ke moi bhal hoi dibole kurina aji tak sai kena ahi kena aji tak moi ena bura toh muria nai hoile bi aji tak moi ke eman morom kurina takhan, takhan he sacrifice kurina takhan he nakhai na moi ke aji tak takhan para dukh kurile bi dhar sar hoile bi manu ke mangi na hoile bi moi ke sai na ahishe takhan. Apni khan ke sorom bi ase, enika video te bana toh hoile bi moikhan la family bishi helpless hoishe aro eku bi rasta nai. Upai nathakia karne apni khan ke request kuri ase. Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi ekta video ani ase apni khan la osor te. Aji ami Diphupar B te ahi kena ase. Etia boha toh uncle ase aru tai laga bacha Benangla Jamir koi kena ase. Tahan para aji ami ke request kurishe aru aji ami para apni khan sob ke request kuri dibole mon ase aru aji bi aji Benangla toh tai lupus bimar ekta lagi kena ase koi kena ami khan etu khobor janishe. Bishi years hoishe koishe, around 7, 8 years hoi kena tai eman struggle kuri kena tai aji enika bisna te he enika ghumai kena buhi ase. Khara bi kuribole napari kena back khan sob bikhai kena ete pura face khan te, hath khan te, whole body te reaction ahi kena internal bitor te bi sob reaction ahi kena enika ete thaki ase. Parents khan para napara howa para bishi dukh pai kena tai khan ami ke bishi bar call bi kurishe. Ena kura para ami tu koa nishina etu la video tu eman nabanai, donation charity video tu. Hoile bi parents khan para eman call kuri kena ami ke bar bar enika kura request kura. Ami bi aji ahi kena tai la condition sa tu bishi morom lagishe. To bishi nokoi kena guys, tai laga parents khan para bi ki koi etu ami khan etia janibo. Thank you. Aji brother para ami ghor te aha toh ami para matia para nohoi kena Isor para tar pataise de. Ami prarthana, especially Isor para ami ghor te pataise, ami bishi para request kurise tar loga. Alam toh February mohina te matisile, Bendangla Jamir toh, aro eku kuribole napara para ami jabole para nai. Aro etia toh gao toh hilibole bi napare, uthibole bi napare. Aro ami enika platform te ahibole toh ami laga eku bhal nai de, eku bhal kam bi kura nai. Hoilebi brother para ami morom kura para ami etu laga kotha koi ase de. Poisa karone bishi ami talash kurise, hoilebi eku chance pa nai. Aro enika sai kena morai dibole bi napare. Aro ami church te caretaker ase. Etu para aji rati etu platform te aha toh ami eman joldi jabole toh dibole mon nai. Etu para prarthana aro apni khan ki para support kuribole mon ase, Isor nam para, ami nohoi, bacha nohoi, Isor nam para apni khan etu line up te modot kurile ami khan family karone bhal hobo naki? Ami etu request aro khushi janai di ase. Uncle, apni khan koa laga hisab te Benangla tu tai bishi deri, bishi years hoise koise etu lupus lagi na. To etu kiman sal hoi jaise etu tai bimar dhuri kena? Etu sal milale 8 sal hobo ase. Apni khan kote para jai kena treatment kuri thakise? Etu Excel Care Apollo, Guwahati. Doctor para moina moina mati ase. To, every month mati thakise first time te toh. Jabole para nai. Aro etia 3 months, 3 months te mati ase. Etu bi jabole para nai. February te matise, jabole napara time te enika hoise tai. To olop bhal para koi dibo, tai ki ki problem hoi kena ase tai laga gao te? Etu kidney, heart, aro mucus, aro gao bhitor te ki ase, organs ase, sob attack kuribole tar koshish kuri ase etu laga bimar toh. Hoi, hoi. Bhitor te sob thaka toh mucus khan, kidney khan, liver khan, lungs khan, khun bi time time te loi tar. Khun bi loi. Suki jai. Etu khai khai kena suki jai. Aro ekta bhal hua time te ekta sabole olai. Guwahati te ami khan admit kura time te bishi bar admit kurise ami khan. Etu time te ekta sa time te aro ekta sabole olai. Doctor panch jon, sat jon para sai tar. Nijor nijor line te sai. Hoi, hoi, hoi. Gao olai ase. Oh, bhitor para olabo. Suku bi lal hobo. Khulibole bi naparibo. Bhitor laga tu tar dukh tu tare jane. Rati te bi humabole bi napare. Oh, to. Aro khabole bi iman tar appetite nai. Aro birabole bi napara hoise etia to. Tai kiman dukh pai kena ase, ami khan dikhibo pari ase. Olop osor ahibo. Sabi guys, tai la face te bi enika sob olai kena ase, ete sabi. Matha khan te bi enika olai kena ase, guys. Aro ete kan khan te bi enika pura infection olai kena ase, guys. Sabi, aro pet khan te bi, hat khan te bi, hat dikhai toh, sob patla hoi jaise, ete phuli ase, guys. To tai bishi dukh pai kena buhi ase. Bendang la, toi la gao bhitor te ki ki hoi kena ase, olop koi dibo. Oh, moi etia ghumabole napare bhal para. Aro moi la appetite bi khabole bi olop nam para olop bi khabo pare. Aro khara hobole napare moi, moi la komor theng etu lobole nai. Main toh rati te aro bukhar ahe, ketia etu komor aro theng tani na bikabo. Moi bukhar hoina bisna gao pura biji jai etu karne. Etia moi toh dukh para bishi struggle kuri ase. Hoi toh. Tu kiman years hoise? Moi etia toh koa nishina 8 years hoi jabo etia toh. Etu bimar para moi diagnose hua piche te. Okay. Class kiman tak purise? Moi 12 pass ase. 12 pass ase na? Okay. Ki school para purise? Moi Carmel para purise. Carmel na? Okay. Bimar howa piche te chari dise? Oi, moi 12 pass hoina college bishi jabo mon thakise, hoile continue kuribo para nai. Eko nai, eko nai. Bhal hoi jabo. Ghumabole bi bhal para napare. Rati te bi bhal para naghumai. Aha, napare. Bole bi napare. Hoi. Bhat kha la kina? Bhat bhal para khabo napare. Eku taste nai muk te. Muk te koi taste nai na? Tasteless ase. Apni bi bishi dukh paise, apni la parents khan bi bishi dukh paise. Sob manu apni karne fight kuri ase na. To aji ami khan etu video banai ase, public khan ke request kuri ase. Morom para aji Bendang la tai kiman dukh pai kena ase, ami khan sob para dikhibo pari ase. Tai ghumabole bhal para napare. Ena kuri kena tai class 12 pass hoi kena etia tai eman college jabole mon ase, hoile bi tai laga etu dreams bi tai etia fulfill kuribole para nai. Hoile bi apni khan la modot para, morom para tai ke modot kuri dise koile toh tai la opor te treatment karne bishi thanks hobo de koina janai di ase. Ama baba ke ki koi dibole mon ase? Etu bimar 8 saal hoise, takhan eman manu nishina ena thakia manu bi nohoi, church te kam kura manu hi ase. Hoile aji tak takhan para yate tate kurina moi ke moi bhal hoi dibole kurina takhan para kineka kineka kurina hoile bi moi ke aji tak sai kena ahi kena aji tak moi ena mura toh muria nai. Hoile bi aji tak moi ke eman morom kurina takhan, takhan hi sacrifice kurina, takhan hi nakhai na moi ke aji tak takhan para dukh kurile bi, dhar sar hoile bi, manu ke mangi na hoile bi, moi ke sai na ahishe takhan. Aro public khan ke apni aji ki koi dibole mon ase, ami la viewers khan ke? Apni khan ke sorom bi ase. Enika video te bana toh hoile bi moikhan la family bishi helpless hoishe aro eku bi rasta nai. Upai nathakia karne apni khan ke request kuri ase, moikhan la family apni khan la support aro prayer te apni khan ke bishi madad lagi ase de kurina apni khan ke request kuri ase. Yes. You are fighter. Ami khan sob etu la battle te mili kena fight kuribo. Eku nohoi, mon chutu nokuribi de. Etia ami khan video banaise. Ami biswas ase, ami la viewers khan bi apni la opor te morom dikhabo koina na. To mon chutu nokuribi. Apni bishi jaldi Guwahati te kote treatment loi thakise aru jabo. Viewers khan la morom pra. To ami khan etu biswas kurina buhi thakibo de. To uncle, aru apni kiba ekta koi dibole mon ase last? Time dia karne sir para bishi khushi pai ase ami. Etia bi ami ekta request kuribole mon ase. Ami media te khara kura manu bi nohoi. Aru enika charity laga kam kuribole bi ami sorom ase. Hoile bi ami church te kam kure. Ami iman sal dukh kuri kena aha time te Isor para ami morom kura toh etia tak Isor para ami chara nai. Ami laga kam tu napara para platform te ahi ase ami. Sorom ase, mangso pali, hoile bi bacha tu ami eku kuribole napara hoise. Church te kam kure, to iman joldi jabole dibole tu ami mangso para tu napare. Olop din hoile bi nijor laga atma banai dibole mon ase ami. Hoile bi ami mangso pali eku nai, eku chance nai rasta, poisa karone. Etu para aji platform te aha toh apni khan logot request kura toh poisa hobi, prarthana hobi, idea hobi, ki ki hoile bi line para apni khan madad kurile lage koi kena sorom nalage na apni khan logot request kuri ase ami. So guys, apni khan sob para janibo parishe, uncle para bi bishi bhal para explain kuri dishe, tai laga bacha kinika dukh pai ase koina ami khan sob para janishe. Uncle para koa nishina tai church te tai caretaker kurina buhi ase. Tahan etu ghor te bi church laga ghor he ase. To enika aji ami khan ahi kena tai laga bacha laga Benangla Jamir laga condition sai kena thaka tu bishi dukh pai kena thaki ase koina ami bi eyewitness kuribo pari kena bishi morom lagi kena thaki ase. Last treatment tu last year November te thakishe koi ase, aru February te bi matishe koishe, hoilebi takhan financial problem hoi kena takhan jabole napara hoishe koina ami ke etu bi janai dishe. To aji tu August hoi jaishe, February te mata tu August hoi jaishe. Poisa nathaki kena takhan bishi dukh pai kena nijor la khun laga bacha ke enika dukh pai kena thaka sabole ekdom napara hoishe koina enika janai dishe. Aji ami khan laga sister Boni etu tai bishi struggle kuri ase, bitor te bi ekdom problem di ase, taike tai la organs khan ke bi bishi problem hoi jai ase. Etu kila nohoi na tai laga bahar te outer part te bi ekdom face khan te bi pura daki daki, hat khan te, pet khan te, kan te bi pura kiba hoi jaise, infections khan hoi jaise, ami khan dikhibo pari ase. Upai nathaka howa para aji ami khan sob milai kena apni khan lote request kuri ase. Morom para apni khan, apni khan la side para ki paribo, ekdom chutu rakam hoile bi apni khan dishe koile bi, etu bi bishi thanks hobo de koina apni khan sob ke janai di ase. Etu kila nohoi na apni khan poisa para help kuribole napara hoishe koile bi eku nohoi, prayers bi bishi dangor modot hobo, prayers te bi remember kuri dibi de koina etu bi apni khan ke janai di ase. There's a saying, "The greatest satisfaction we get is by helping others." Helping others koa tu khali poisa thakila nohoi, hoile bi alag alag form te ase. Hoile bi aji taila family khan enika dukh pa time te ami khan mili kena ahi kena modot kurishe koile tu apni khan bi etu tu ekta satisfaction pabo de koi kena ami etu apni khan ke assurance di ase. So guys, number bi di kena thakibo description khan te, aro comments te bi di kena thakibo, aro QR code khan bi di kena thakibo, tate bi scan kuribo paribo de koina apni khan ke janai di ase. Parents khan late takhan etu business QR code nai, etu para ami la business QR code dalibo, tate para ami khan kiman amount pabo etu parents khan ke hand over kuribo. Enika koina apni khan ke janai di ase. Ami khan la opor te ekui takot nai, apni khan late depend kuribo. To, so guys, aji la video tu imane hobo. Till then, take care and stay safe.